Gam lungdon lungzin a kun hin. Koi ham Pakai atia kahuhdoh ding? Sim le mala nangma min ngei. Kithupi ding dang umlou hi. Leiset chonse hi meipi bangin. Ahung jinge Pakai kalungsunga. Hin sem lhon in van meikong chun. Nang din pah bangin pah inge. Kakap e Pakai nagam ngaiyin. Tonsot gam le lungset te lenna chu. Iti le lungdon le hamna. Pela mitlhi lung ahom dem. Conduct change along conduct. Pau in hitobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Amen. Tujan ikimanchah diu program chu conduct keima Thimlal kahung hitan. Bible sim nom ho phat hung hintin. Vahchoi lasa ding nungah ho, tilkhouna thu iseipeh diu U Thangneo hung hintin, chule phat ong taona ngaichat phon phat tilkhouna chomcha cha sei ho ding sim phat hung hintin, tuhin kipatna diuvin kin taona kahin nei e. Kakipah uve He Pa, nangin nachate neilungset uvin, neingailu uvin. Jingkah a angsung kakilhan dau bangin, kabonchauvin, kaumnau cheh a katoh kathamna kaneh kadon ho jouse jongle, phatthei neibohpeh u, neilunglheipeh jeh uvin, kipa thusei thei in insung mite kimkei neikoi jeh in namin kahin thangvah e. Amen. Aphat te ho, keiho kahi jin, nakhut theng kilhan in thangvah in hiche ngai hi. Hatchungnung pen Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Tuhin Bible sim nom ho phat ana pe u hite. Psalm number 37 chang 3. Pakai henga kingai jing, thilpha bol in chutile, gamsunga cheng in atin, lungmonga um ding ahi. Psalm number 37 chang 3. Ka kipah e. Amen. Proverb bung 13, chang 13. Thu kiseina asah louva koipa chu achunga manthahna hung in, koihai thupi khohsah chu kipana asang teitei ding ahi. Proverb bung 13, chang 13. Ka kipah e. Amen. Proverb bung 7 chang 7, Proverb bung 7 chang, Proverb 1 chang 7. Pakai hin kiti hi hetna bulpi kipatna ahi. Mi ngol hon vang chihna le hilchatna asang pouve. Proverb bung 1 chang 7. Amen. Amen. Ephesi bung 3 chang 6. Chate ho, Pakai a nanu napa thu nungun, hichu chon ding ahi. Nanu napa jabol in naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin, tichu thutep toh koma thupeh masa ahi. Ephesi bung 6 chang 1. Amen. Psalm number 63 chang 3. Ajeh chu nalungset longlou hi hinkho sangin aphajon, kakamsung hi hin nang jeng bou vahchoi inge. Psalm number 63 chang 3. Pathen chun chun Pathen. Matthew bung 6 chang 5. Nangho Pathen henga natao teng uleh mi phalem ho toh bang hih un. Amaho mitmu dingin kikhopna in tin le lamkon tin a ding le a tao le adei un ahi. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, amaho chu kipaman asan u ahitai. Pathen loupina chang hen. Matthew bung 6 chang 33. Bible sim to ni sim number number sim. Sim thu lou Bible ni zo sim. Proverb bung 3 chang 5 chang 6. Nalungthim pumpin Pakai tahsan in, hetnan nagel chu kisonpi dan, nabol chan in Pakai geldoh in, aman lamdih nahil nante. Proverb bung 3 chang 5 chang 6. Jakob lekhabu bung 1 chang 12. Lhepna thu hamham chu anunnom ahi, ajeh chu lhep a themna chan joh a, themna chan joh le Pakai ama ngai ho pi la, thutep sah in lallukhuh chu ape ding ahi. Jakob lekhabu bung 1 chang 12. Amen. Psalm number 125 chang 1. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tabang ahin, tonsot a ama soh jing hoi hilou jing ahi. Psalm number 125 chang 1. Proverb bung 1 chang 7. Pakai kiti hi hetna bulpi kipatna ahi. Mingol ho chena le hichatna asang pouve. Proverb bung 1 chang 7. Matthew bung 6 chang 19 apat 21 chang. Nget le tui eh in asuh mang theina, guchan aphet vanga aguh mang theina, leiset chunga agou ho hih un. Amavang, Nget le tui eh in asuhmang theilouna, guchan jong aphet langa guhmang theilouna, vana nagou khol un, ijeh inem itile nagou umna chu nalung jong um ding ahi. Matthew bung 6 chang 19 apat 21 chan. Kipa umin Bible chang hei tahtah hin seiho jouse chu kipa thu isei uvin, chusang hei jo le pha jo a sei thei dingin, kigong jing dingin kitem kit uvin, tuhin vahchoi la sa ding, nungah ho phat napeh u tivin, nungah hon phat ahin man chai chai, vahchoi la ahin sah chai chai tengle, tilkhouna thusei ding, U Thangneo in aphat ahin kilo pai ngal dingin kahetsah nahi, tun nungah ho kou tauve. Hello, hello. Hello. Bonchauvin janpha. Janpha ipiuva phat masapen tan Pa Pathen thangvah in hen lang. Amen. Tulha phat na kei phat mun hi kaga ngaito le, ison lel lel kiphat lam nan kadimin, hichu kei hi thusei themtah kahi lou jeh in, hitabang dinmuna thu kasei ding ti kagel le, mihem hina kison lel na kiphat lam nan kadimin. Hichu kei hi seilam sanga sahlam hi kabol thei joh pen ahi jeh in, hia chu kasei ahin. Thusei kiti hi, loi pai toh khat khat toh kihoulim hi, ipi ham, mi na chu sei ding tampi um ji hin, kong noma loi le pai toh kihoulim. Ahin, hitabang dinmun ho a hi, mi ngaithei dinga thusei kiti hi, aha hin. Ajeh chu thusei kiti hi, baihat na kisei lou hin. Ilunggel a um um jong kimo sei sei thei lou. Mi ngaithei dinga thuhoi thupha sei thei thei ngai hi. Hia chu thusei them talou khat dinga chu aha aha hi. Hichu tuni kei kaphat mun hi kaga gel lai le, ka talent lou tah khat phat eikipe hin. Hijongle, kipah thotho in, hichu mihem khat hina, thep le thep lou thu hilou. Mihem khat hile, thil jouse hi bol thei ngai e, ti chu kei le kei jong challenging kakibolna khat ahi. Amen. Chuchu, tulha kasei ding dol kasei masanga, kakiphat lamna le kakisol lana thu chomcha kasei hin. Tulha hi, ipi lampang hi kisei le, eiho le eiho kikah hi kitilkhouna thei diham ti hi. Tujan kati, janlhah na, janlhah kikhop nau chu, hitabang a thusei dinga in kingansei jou chun, ka imun a pat a chu kalungthim a hi study kabol pan ahitan. Tulha le hin, nangho jouse masanga hi hung kiding ding, thu sei tei ding ati chu, tong kagel pan ahitai a chu, kalungthim a chu thumun khat le ni tabang hi, hitabang thu kisei le ti kagel pan in. Ahi chu kei Bible them jong kahi pon, Bible chang tamtah jong nangho banga kabaihat jong aumpoi. Khat le ni kabaihat kal hi, baihat jong aumpoi. Hichu a kona khat ga pansatna sei ding kati jong chu kagel in. Ahin, kei Bible chang het ho hi, ipi ham, ken kabaihat thu ahi bouvin ahinla, kei sei dinga lom lou ngen cheng ahi katina chu, kei sei dinga agil ngen cheng ahi. Hichu hi evangelist nasatah tah tu chunga program iman nauva speaker hon eiseipeh u tabang ngen chu, hichu tabang Bible chang ngen chu ahin. Chu athu ala ho chu kagel in, ala eiho lah a hi kitilkhouna thei ti hi, kei sei dinga chun ahahsa jep in. Hijongle, kageldoh khamkham chu, hiti lam hin kisei le phante ti vang chu mun khat mun ni hi, thucheng khat le ni hi kageldoh in. Hichu chu tulha hi chomcha khat kahung houlim ding, them hih jongle, themmo sasa, seimo sasa kahung houlim ding ahin. Kasei sunga seikhel seival hung um khah le, loi le pai toh insung miten neina ngaidam in diuvin, phat masapen tan, Pakai mina kahung tao masan ahi. Ale, kana gel bang chun, itabang thu hi eiho lah a kisei le phadem ti chu kagel jing lai hin, kalungthim a hin, thucheng ni le thum tabang hi hung kilang in. Chu chu number 1 a, mihem khat in alou theilou a agelkhoh teitei ding, ahilou le anei teitei ding ti khat hi kagel dan chu, chu ipi ham tile, mihem khat le khat kihepina, kingailutna, ngailutna thu isei diu ahi tulai. Chule, hiche ngailutna ti thu hi ahung kilang masa in. Abana chun, hiche sese a jong hi, ipi ham perfect kasah jep lou jeh chun, eiho le eiho kikah a themkhat iti sei tham, iga kihetthem to theina diu tin jong. Khat chu kaga gel kit in le, ngailutna chung chuna chu ngaidamna tina thusei jong hi ahung kilang kit in. Achaina pen last point a chun, hiche vang hi akhoh dehset e, eiho lah dingin, eiho le eiho lah ding, akhoh dehset a kagel pen khat chu ahitan. Ichan chunga ilung oi diu, chan chunga lung oi ti thu hi, hiche thucheng thum hi ahung kilang in. A point point a ban ban hung houlim kating, kasei thei dan dan a. Houlim te, hichu kasei masat ban kei houlim them lou kahi jeh in. Hiche thumun ho dungjuia hi, mihem khat ipi ti, mihem le mihem kikah, hiche ho thucheng thum a hi ipi ti, ikhosah diu ham, ahilou le ipi ti, mihem in lunggel inei diu ham, ti pa chu kahin sei ding ahi bouve. Hiche hi chun, amasapen in, masapen, thucheng point a kahin sei ding, point number 1 pa, kageldoh masapen pa hi, khatvei, tin kasei leng. Ahi chu ngailut kiti hi Pathen a kona ahin, mihem jousen jong anei dinga khoh tah ahin. Ahi chu van le leiset sem Pathen, ama jeng in jong ngailutna anei ahin. Ahi chu ngailut khotona kiti hi Pathen a kona ahin, Pathen ama tah nature jong ahin. Ama hina jong, ama hina tah jong ahin. Pathen hina tah jong ahin, jungjuiya chun. Hiche hi mihem ten jong anei dinga khoh tah ahi, ti hi ahi. Hijeh chun, ngailut hi ichan a khoh ham, ichan a hi important ham, mihem a dinga important ham ti hi, Bible chang chu kahepon, adinga ka, chu kaga hechen pon hijongle, kakijah jing sa dungjuiyin, kasei leng, Bible chang mun khat na chu ivet na hile, Lhagao ga ti thu kiseina, ihet soh kei diu ahin, hichea chun, Lhagao ga, hola chun ipi ipi kisei em tile, ngailut, kipa, chamkim, lungmon, thohhat, mi hepi, ama chan kitim, tahsan kinep, ti ho chu Lhagao ga ahi, tina kisei. Ahile hiche hola chu, hiche Lhagao ga hola chu, asang pen le chungnung pen chu ngailut hi akiti kit in. Asang pen le chungnung pen kitina chung chon in, hiche hola hi, serial wise serial a hung kivet teng le hin, ngailut amasa pen pen apang kit in ahi. Ngailut hi asang pen ahina aphotchehna chu. Hiche ngailutna ti thucheng hi amasa pen pen in apang kit in. Hiche chu navetsah chu, thil jouse sanga ngailut hi achungnung pen e. Mi khat kah ngailut ding, mi khat kah akhoto ding kiti hi achungnung pen e ti hi. Hiche Bible Lhagao ga kiti a kona hi, amasa pen a pan ta dungjuiya hi aphotchehna ahi ti hi mu thei in aum in ahi. Aban kit in, hiche ngailutna chung chona chu ipi hung poimo em itile, hiche toh kisamkai pi ding chun ngaidamna jong hi apoimo lheh jeng in, mihem khat hinkhoa, adeh in Christian khat hinkhoa ding ngaidamna ti hi athupi lheh jeng in. Mihem khat chu ingailut teng le, abolkhel, asuhkhel um jongle ngaidam teitei ngai in. Ngaidam hi athupi in. Ahi chu ngailutna khotona mi hepina inei lou le chun, mihem ijat bolkhel anei jongle, kingaidam thei lou ahi. Hijeh chun thil jouse hi last te, second, third, last. Hiche jouse hi a first pen a hi ngailut hi aum teng le, adang se hi abaisa ahi, ti hi, ti jong hi ahi in. Ahinla, ngaidam kiti hi mihem khat hinkhoa dingin thil hahsa tah khat ahi. Ahi chu imelma khat ga mo ngaidam ding kiti hi ahithei lou thil khat ahi. Hijongle, mihem a ding hahsa le jongle Pathen in, Pakai Jesun vang cross chunga abolse te ho ngaidam ana thumpi in, abolse te ho ngaidam in, tin ngaidam ana thumpi in. Ahi chu eiho mihem hiuvin Pathen lom lom, Pathen tobang lom lom hilou jeh chun, ngaidam hi mihem a dinga chu thil hahsa tah khat ahi. Hijongle Pathen min a ngaidamna hi, ngaidam jouna lungthim hi inei u angai e. Ahi chu ngailutna chu inei masat u angai e. Aban teng le, insah in lang hen lang, iloi gol hen lang, ikibahpi loi gol koi hita jongle, idinga bolkhel, idinga phalou tah khat jong chu, hiche ngailutna toh tho chung chon a chu Pathen min a eihon ngaidamna hi inei le, Angaidam ho dinga jong lunggel navahna, akingaidam ho dinga jong lunggel navahna khat ahi. Ahi chu mi khat in, mi khat koma mi khat in bolkhelna nei teng le, ngaidam athum thei ding hi angaicha u ahi. Ipi jeh ham tile, mihem chu angailut dia chu angaidam ding chu angaicha ahi. Jeh ngaidamna chu aumlou teng le, angaidam ding pa, angaidam ding nu nga jong, lunggel hahsa tah, lunggel pu, apu jing jing. Chule abolkhel ho dinga jong chu, ipi ham, kiphatlam lentah in kho chu kisulna anei ding. Ipi ham tile alungthim uva chu, hiche kabolkhel hi hen, hiche hi nu hiche pa hen, ahile ka u hin ka nao hin, eingaidam nadi o, ti chu kiphalam jing hi. Chuchu akikah hon a chu ipi ham, gap, kihetkhel, kihetthem louna gap lentah khat um ahi. Ahi chu ngaidam, khat in ngaidam thum lou, khat in ngaidam lou. Ahinla, aphajo penpen chu, min ngaidam thum hi dola, angaidam masa thei pen chu, athum masanga, ngaidamna ichan masat pen chu, ei ichunga bolkhel ho ngaidamna chan masat pen chu, ei ho chu ahampha pen kihi ding ahi, ti jong hi tahsanna lentah ahi. Ei chu ahampha jo pen, avangpha jo pen kihi ding ahi, ti hi tahsan khat ahin. Achung chunga le chun, eiho, hiche chu tulha kaseina point, ngailut mi hepi khuto ding dan chung chunga kaseina thutho a, mihem khat khat le khat bolkhel kingaidam to ding ti chung chunga kaga seina point teni chu chu hen lang. Aban last point a hin, ichan chunga ilung oi diu, chan chunga lung oi kiti hi. Hiche thucheng hi, ken jong, kei testimony a kona la khat kana semin, chan chunga lung oi kati. Ahin, ichan chunga lung oi kiti hi. Hiche jong hi mihem khat a dinga thil hahsa tah ahi, ahinla, alou theilou eihon mihem khat in, ilungthim uva, ahilou, ihinkho uva, igelkhoh diu thil poimo tah khat ahi. Ahi chu, nang, iti example ga kisei le, eiho jouse, chulai tou jouse hi, ihina jouse u, iti hin personal in, i um um nam, i tou tou nam, aning thip lah khat kitou in tin, tin thip bet kigel gel in lang le. Ipa lungthim nopmona chu, lentah lungthim nopmona, sao tah hi inei diu ahi. Ahi chu nang nachan nom a hita chu nachanga nachan hipon. Kei jong kachan nom a kachan hilou. Hi, ahinla hiche hi, henge tahsa lama chu, koiham khat chu adammo veiset vangset a kona chu hung jong um intin. Abang khat chu apen a kona hung jong um intin. Jong hitia hi lam chom chom a hi eihon tahsa lama lhinlelna jat chom chom hi inei uve. Ahinla hiche chu nang le kei in idei jeh a ikilhen, idei jeh a ikichan u ahipoi. Bible a kisei dungjuia hitobang ho, mihem khat chunga hitobang lhinlel lhahsam ho hi, Pathen loupi kiphonna ding joh ahi ati banga chu. Hiche, eihon igel diu chu, itahsa uva hitobang lhinlelna lhahsamna ho hi, eisempa loupina ding joh ahi, Pathen loupina ding joh ahi, tia hi, igel thei teng le ichung uva lung oina inei thei diu ahi. Hichu mihem hina personal a igel teng le chun, thil hahsa tah hin, ichan chunga lung oi ding kiti hi, thil bai hilou ahi, ahinla, Pathen mina kingap lha a, eisempa, Pathen loupina ding joh a Pathen in hitobang a eisem hi. Hichu igel teng le, lungmonna, ichan chunga lung oi jouna, thahatna lunggel chu hung kinei ding ahi. Hiche poimo tah ahin. Kasei vangin, kei jong kachan chunga kalung oi jou poi, ahinla, ken jong Pathen mina, Pathen loupina ahi, tia kana gel jeh a chu tuchan dia hi. Adang dang vang kahepoi, loi le gol ti ho, nangho vang chu kahepon. Kei vang chu, personal tah, kei lhinlel ho jong hi. Tuchan in, iti sei dam. Kalhahsamna ho, kalhinlelna ho hi. Ken lunghimona kanei poi, ahi chu kei a hi gasei leng. Kakhohet masanga vangsetna kana to hi jeh chun. Tahsa lama jong, iti sei dam lungnopmona ahilou le. Kingaisetna thei lom lom chu ana umlou hin, hiche hin Pathen kathangvah in le lam khat a chun. Ahin, i khohet nunga hi, tu lang lang hi gel hiteng. Insung mi i u nau in. Ahilou, i loi gol khat in, i tham khat a hin bol teng le. O, kei ka hiti tina hitia hi bol te. Kei ka hiti tina i loi pa hin tin. Ahile i sopi u nau in ta hi bol te. Ti chu mihem hina tahsa lama i gel teng le chun. Lung-oi louna, lhasetna thei tampi chu ahung um jin kaka le. Ahin Pathen lungset in i chong chu tu langa hi aum tapouvin, ka chan chunga kei jong ka lung-oi jouna chu 100% ka ti poi. Ahinla, 60, 70% beh jong la kinei jouvin. Adang se chu, adang ho hi, thil adang se ho hi, Pathen mina thu jouna, thahatna, hiche taona jal a, ken jong ka nei jou hin. Hijeh chun, eiho jouse jong hi, tuni mun dang dang a ho kisei dan, ken chulai mun a um jouse ho hi, eiho jong i hel nau, lhahsam nau, achom chom in kibang pouvin. Hichu, hiche chet chet ti chu ga kisei khel khel jong le, eihon kihet cheh diu. Hiche dungjuia chu, eiho i chan chung cheh uva i lung-oi diu ahi. Ti hi kitilkhou nau len pen ahin. Ajeh chu, hitabang thu kan sei lona hi. Eiho lah dinga hi, enge thil dang dang chu sei ding thupi tah tah chu um nante. Ahinla, abula kahin sei bang, kei sei thiam lou tah, thu thiam lou tah kahi jeh in, Bible sim thiam lou, imacha houlim thiam lou, thusei thiam lou kahi jeh chu. Hitabang ho sei dinga kilom tah tah chu, ken jong imacha experience kanei deh poi, hijongle, eiho ihinau toh kitoh a, eiho lah a gasei thei pen dinga kagel khat hi a chu, hiche hi, ichan chung uva ilung-oi diu ti thu hi, eiho lah in jong kisei jong le, kilom jep inte, kilom pen inte, ti chu kagel doh a chu kagel doh. Kham kham a hiche ho, ichan thum hi, kan kou khom a ban ban a, ban icha kan sei hin tin. Sei na pen in, gasei ve leng. Chi koi tabang chan chunga lung-oi jou lou, i um khau jongle, sei ma chun kigel sit, kingaiset tah sangin, Pathen in henga tao hitin, tabanga Pathen in eisem ama loupina ding joh ahi. Loupi kiphonna ding joh ahi, Pathen loupi kiphonna ding joh ahi. Hilam panga hi gel teng leu, tahsa lam lunggel a i lhaset nau, kingaiset nau ahilou le i lhahsam nau chu kisumil ding ahi. Hiti hin i bonchauvin hitin gel cheh ute. Ipi ham, lung-oi louna, ahilou le lhasetna, ahilou le lungneona ti ho hi, aboncha hi Pathen mina i pailhah diu. Chule, eiho khat le khat jong kingailut diu. Chule, ipi ham, chai le kei, kasei le, khat le khat kingailut diu. Achung chunga chu, eiho lah hi, ipi ham, iyam tia, koi ham khat in khat koma bolkhel, seikhel aum kha le, ahi chu mihem ihiuvin, koima kilungnop mo lou thei um pon, koima kina lou thei um pon, koima bolkhelna neilou akium ngai pon, ahi chu mihem, akihin perfect lou ngen akihe ti chu ihet sau hen. Ahi chu, mihem kiti chu, achanga kina thei lou ahin. Ahung um khom tel chu mi group um ang tel chu, phat khat le phat khat tel, iham khat khat na, mihem chu kina tete ding ahilou le, kinel tete ding ahilou ahile, ipham ipham khat khat jeh chu, boina um tete jin, um inte tina hung hi pon, le mihem hina perfect lou dan chu kati. Hitabang chu hung um teng le, kingailutna chung chunga chu, chu ho chu kihet them to diu. Ahi chu min, ka kiti le normal hon, disable hilou ho, ti taute, normal hon, eiho hi, hitia chu hin bol uva ahile, ilunga ilungnat thei u, ilha ilhaset thei u hi. Ahin, eiho le eiho beh kingailut lou, eiho le eiho kingaidam to lou le, isuhkhel bolkhel kihet them to lou, koima ingaidam diu, koima ihethem diu. Hiti hi a chu, min iti sei u le, min iti le ibol u le, ahithei ahile, eibolse te ho jong itaopi diu, eibol phat te ho itaopi diu. Hita chu mun chom chom eiho hi, mi ho hin eingailu uvin, eilungset uvin, eikhoto uvin, eiho deh deh. Ale lam khat a gasei dinga chu avangpha jong ihiuvin. Leiset chunga dinga mi hamtha pen le mi vangpha jong ihiuvin. Ahi chun, eiho le eiho kah a hi, iyam tia kasei banga chu, I um khom sung uva hi, khat in khat lungnop mo na thei, ahilou le, ipi ham khat ibol kha um ahile, kihethem to u tin, kingaidam to u tin, ahithei ahile, hiche hin, hiche pa hin, hiche nu hin, ipi ham, kabol, abol khel, asei khel ho, ahet kha ahile ngaidam un tin, tin khat khat ngaidam un kithum to ji diu. Hiche thil poimo tah a kagel a chu tulai kan sei hin. Kasei chop leng nung jeng in, jongle, angaidan, ana them in lang, alah dan, ana thempi diuvin kahung tauvin ahi. Seina kei in thu hi akisei sao, ahile, sei ding hi akihom tho jin, sei ding pen akihei pon. Hijongle, tunlha manmo tah a, ngailut apoimo dan, sungsona mihem khat le khat kingaidam ding apoimo dan, suhkhel bolkhel kihet them to ding apoimo dan toh. Eiho jouse hi leiset a, ti sei dam min iya asim talou ho, eiho hi, ihinnau, ihinlelnau ho hi gel, igel gel banga, ipi ham ilhaset set sang uva, ingaiset tah in kho iman jing sang uva, ipi ham, eiho Pathen mina, Pathen jal a, ichan sung uva lung-oi cheh ute, ti, hiche cheng thum kan seidohna hin, ibonchauvin, kitilkhouna ana nei cheh u hitin, hiche chu, tunlha phat a dinga phat chomcha kahung houlimna hintin, seithem tah kahilou jeh in manmo tah a kan seidoh lah hi, kasei khel sei val um ahile, Pathen in eingaidam hen lang, le isei kha um ahile, Pathen in ibonchauva dingin, tahsa le lhagao a dingin, malsomna le phatthei eiboh peh cheh tauhen, keima phat chan tante, kipah e. Kipa umin, tilkhouna thu phat chomcha ngaitah in seipiu, Thangneo chun kipa thu isei uvin. Tuhin, Nu Chin in vahchoi la khat kasa nom e tin ama phat piu tiuvin, aman phat aman chai chai le, taona ngaicha chule phat ong khat, khat u ahi. Kipa me, kakipah e. Tuni nangho lah a kajao hin nom kasah in. Tunu in mami jat pi me tui tah tah chop pi bom kanen. Ma chom jong kanen, kakipah le singin. Nangho lah in kijao jao pon van gam lim tabang hiding ahi. Thanom me. Pathen vahchoina dingin, tahsan te hinkho uva hahsatna tampi aum. Ti Pathen vahchoina dingin, sangte. Tahsan te i hinkho a, hahsatna tampi aum. Lamlou ahipoi, thona in akipan jou. Pachatna, kei din hepna, seisetna chu kagon a, thona le chamna louvin, lhagao hin tohkhang thei lou. I Pakai nungjui dingin, ijachat chan ngam angai, chan hahsa penpen chu, Jesu lungthim chan ahi. Pachatna, kei din hepna, seisetna chu kagon a, thona le chamna louvin, lhagao hin tohkhang thei lou. Koi hile hin na ngailu, anei sun jong achan ding. Koi hile hin na chan chun, ahinkho ahuhhing ding. Vajana, kei in lhepna, seisetna chu kadol pha, thona le channa louvin, lhagao hin ko kang thei lou. Midang ho ahinna dia, eima lam hat hi angai. Cross a kikhetbehna, aljin bang ahung lhung ding. Vajana, kei in lhepna, seisetna chu kadol pha, thona le channa louvin, lhagao hin ko kang thei lou. Vajana, kei in lhepna, seisetna chu kadol pha, thona le channa louvin, lhagao hin ko kang thei lou. Kipa e, Pathen vahchoina chang hen. Amen. Vahchoi le ngaitah in sahpeh u. Nu Chichin chung kipa thu seuvin, sa jou jing thei ding Pathen in phatthei boh hen lang. Tuhin phat ong ana hung hite ve. Bonchauvin jan pha. Ko so hi chang chang ho ho le katin. Ka ngaichat ho kan phon te hin. Anom in na. Bible in lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna loi tah. Tahsa lam thil kisin hi phatchomna neo hi. Lhagao lam thil kisin hi hinna le hatna ahi. Tujan in jong eiho thil dang hilouva, jingkah devotion inei uva, nilhum keiya Pathen in eiumpi uva. Sun le mipite toh kikhop kit uva. Nilhah teng Pathen thangvahna inei kit uva. Hiche tobang hinkho hi leiset a um talou ding ahi na. Hiche nomsa lou le, hichea kipah lou le, hichea hing thei lou kiti chu leiset mihing mong mong 100% a tina ahitai. Tuna Pathen in eikoi nau hi lungdam amin kipah amin. Hichu, mi tampin amu nom atup ma achang thei lou thil ahi. Na kipah nauva. Nilhum keiya thua pat na, jan imut chan a. Itao uva Pathen naitoh u kal a chu adang um talou ahi. Kei tu chun ka lal in kahung lhung in. Nangho jouse lasah uvin kaga ngai chun kathachol a kitu in. Tujan in taona neo tin amimal cheh in. Khat khat lhagao a idim uva. Pathen gam ilhun thei ding. Akidalhah in lona ding insung mi jouse bonchan. Khat le khat kitaopeh tu. Amen. Damlou niseh a hung kipoh ho, damlou hon jong damna nei a. Thilha sanga vom hon jong damna nei a. Chule lai muna Pakai in GMFDI muna a o eijahsah nau muna. Nampi damna le Pathen loupi kiphonna umna ding tao. Jing nikho teng le thuphon um ding ahin, ngal a lam lheh jeng in na. Hiche jong Pathen koma lhut u hite. Pathen in ipi ham eihung seipeh nom u, inam u hung lhun in ipi ham eihetsah nom u. Eihon ihisap doh jou thei thil ahi tapon na. Pathen loupina inam pumpi in imu uva phatchomna inei theina diuvin. Tujan in lunggil tah in taona nei u hite. Lamkai ho jong khat le ni hung kikhom maithei. Jing thuphon hile tunin taona mang ni ahung ji in na le. Hia chu jing nikho a ding kilhan theng u tin taona iman diu. Pathen in alungdamsa banga ajah nau baba. Aman ima he ji hih jongle aman Pathen in Dead Sea thisa tobanga hi aman Pathen ajah a, agin neocha maimai chu ajah ahi. Hichu Pathen loupina, Pathen thilbol thei kidanna ahi. Aloupina le thilbol theina te Pathen a, avela vannoi mite le nam miten phatchomna inei uva imucheh be theina dingin taona nei ute. Taona hin mang damlou ho taopina pu hin kei kahin, security ho neiyuvin, asal so hin, abon in taona lhun ute. Ahi chu Pathen in eingansi nau kin ahi jeh chun Pathen akilhan ute. Leiset mihing natong ahipouvin, insung dinga natong ahipouvin. Nampi a ding le, tu le tonsot na dinga Pakai in eilhen uva natong ahi. Amen. Tujan iboncha keiva Pathen natong kahi ti ikigel doh uva. Eima mihing hina phatchomna le sum le pai ngailutna, minphat ngailutna, minthan ngailutna, kiseiphatna, Pathen thu kipostna inei lou ding. Hiche Pathen chate chun zero banga uma, sangan banga hin ding ni chunga Pakai loupina kiphong ding bou ahi. Amen. Humpi banga, sakol banga, ahilou le, vahung banga, melhoi a, standard na, smart na, Pakai nai toh jong le Pathen in chunga tousot lou ding. Humpi banga mihing hina kisunga confidence full a hangsan tah bang bang ti jong le Pakai chunga tousot ding. Sakol banga hana hana po bang bang bol le Pakai chunga tousot ding bang sangan tabang hi ngai donkey. Sanoinu kuna min asunga het jat jat thit be apoa. Tol langa na via na bung bung pa chu Pathen in ajah nom. Tuni ni hon sung mi jong ibon uvin Pathen hiti chun ijam nom. Kihisahna, hoithona, sum le pai ngailutna, thasetna, tuiduna, kimitsahna, kiloupisahna. Hiche ho puma chu Pathen in eijah lou ding ahi. Amen. Ijam jong le sot lou ding. Amen. Thei uva. Tujan iboncha na lena pat aneo chan ikilhan a itao diu. Hilai mun a hung valut jousen Pathen loupina muna dinga itao diu. Pathen in nam sunga changtah le changse an sep khat a, changlhem an sep manga changtah an lhendoh a, Pakai thutep aguilhun a nikho khat teng le, chupa banga ilut uva, tuseh hilou a tonsot gam ilhun theina diu vang taona iman diu ahi. Pakai natoh aguilhun theina diu. Chule tuni lhah chan neh le chah sil le chen eipeh uva, eiumpi uva, phatthei eiboh Pathen ithangvah diu. Eiho leiset mihing mi hausa michingte sonpi ding ineipouvin, ikison pouvin. Ikison nau chu Jesu ahi. Amen. Ijakai musoh hesoh, ijakai neipa. Calvary beng, sum le pai jong ama, um neh le chah jong ama. Ima jouse neipa Nazareth Jesu chu ipao ahi, iloi phapi. Ama kisong ihi bou, adang ihon imacha ineipo. Tuni hiche ministry jong naho chang, tuni lhah chan mi 10, mi 30, 40 in bu ineh uvin, ibu bia lou akim poi, ahi chu Pakai nadip ahi. Amen. Ima bia lou akim poi, Pathen in hon ding eipe pi jeng. Amen. Hiche Pathen chu ithangvah lou le koi ithangvah ta diu. Eilungset ding, eingailu ding, mun a mun a nu le pa u le nao tampi eiseppi uvin eikoipi. Amaho dingin mitlhi lungin tao ute. GMFDI ministry a dinga neh le chah hin cho a, sum le pai hin pe a, bu le me hin thahpeh uva, chilhum malcha hin pe uva, inam mite chunga Pakai koma kipa thu sei. Pakai amaho phatthei boh in tiu te. Ken katong thei tapon, kalo thei tapon. O kanam mite phat jal a tuna, ne thei kahi Pakai nang jal e tiu tin Pathen thangvah. Chule chengkhom chang ikingailut diu ahi. Mitcho ho jong ngailut diu, elbai ho jong ngailut diu, nangong ho jong ngailut diu, aham ho jong ikingailut to diu. Ngailutna chu alem hel hi, aselam chu thet bol in ati, nale. Hia chu eiho ministry hi ati bukim tampi natoh nom a toh thei lou, atoh jong le guilhung jou lou ding. Hichu ministry dang toh kibang lou chu. Kithupisahna thei jong hilou. Inchen semna thei jong hilou. Kiloupisahna thei lou chu. Alai a Pakai apan jeh chu mihing lunggel pa lut teng le boi ji. Akhuti jeh chu mi tampi lei mihing tahsa mihing ten hiche ti bukim lou ministry na hi atoh thei lou. Amen. Tunia nang le kei ima hilouvin Pakai in eijah itoh thei thu hi. Hangsan tah a mitchol bai tampin lhagao damna nei a huhhing a umna dinga itao nalai diu. Pathen eijah jingna dinga itao jing nalai diu. Ibonchauva kitaopeh to diu. Inam pumpi thu jong amun amun in jan lhan jong kacheuvin, sotpi kahung touvin, kana le hagilna mun a kacheuvin, lunggim umin, akap ho kaven kathoh jou pon. Ilim imel ho mitchang ho khiudoh uva, ahoilai le oi ho atkeh ho, ajan lhan jong katou le kihelou chu. Katoupinu jipa lim chu kanmun. Henu, ei non mai le thang khan ei ka ga ti le. Aven hi, o henu ka jipa hi chu an ti chu. O ka re ka met mang gang chan henu ka boi dan dan chu. Akap pai pai jing. Amit chang lang khat akhiu to ahi. Hiti pi ahi. Atua hi gal le tol nei le min kichih nai le. Pakai dong u te. Na le. Amen. Pakai, alungleng ho jong lhamon na pen lang. Nam sepai hangsan tuna ahinkho toh ho jong. Nikho khat le pah bangai lun teng u le, tonsot gam a chu kimuto diu hetsah ahi. Na le. Amen. Tuni eiho hi front line a che ding min ikou le. Eiho hi che gu le min idei na di ve. Idei di vem. Tahsa gal sat thei jong hilou. Sepai pang na thei jong kihilou, thingnoi mi a pang thei jong kiumlou. Tuna eihon mitlhi bou isem thei u chu. Amen. Amen. Hiche mitlhi chu inam a dinga, igam a dinga jong isem ding. Pathen nam sepai ho jouse, volunteer jouse umpi lang. Ka gamsung uva sepai na koi ho jong sih nei lang na neilou a. Thu adia tanva duty adia pohna ding tah itao diu. Tuna vantil gil ho nahen ho chu Pakai lhadoh hih tah itao diu. Pakai na thuti guilhunsah tah itao diu. Igam inam a dinga itao diu tujan a. Pathen hichan gei phattheiboh na chunga kipa thu isei diu. Jinga Pathen lhagao ivilna diuva taona inei diu, panpi thum diu. Asunga tong chengsen lunggil tah a, Pakai natohna hi mihing natoh a tong louva. Eisuboi thei ho, ka tahsa ka lhagao puimang thei le. Hiche tahsa a lhagao natoh jouse kichai thei ding dinmun a, eisuboi thei ho Jesu mina ino diu. Amen. Tahsa lam mihing ten lhagao thu ana thei pon, ahekhen thei pon. Engsetna, thangsetna, muisetna, kilai muna Satan in ahin lhut tah jeh a chu thil tampi hi Satan natohna jong kilang ji ahin. Taona ipat thouva ikidintepi uva, ineh jou theina dia Pakai panpina ithum diu. Iboncha itao diu tuni lhah jong. Hichang chu taona ikop diu. Adamlou jong um jin keiman taochoina hin nei kati. Chule, jing nilhah a dinga conduct chu hatah a ngai hung hi dei tan. Ikikhop u le pha, ikikhop u jong isei chu isei diu ahi. Hiche ta, record kapeh na hiuvin chi, koi dinga kapeh na hiuvin chi hi. Akijih hi um thei pon. Hiche nilhah khat na, Lulu nilhah galah ho tabang chu, hiche chu napan jing le ni le thum in chohpeh le tin. Hoitah maintain hi chu ahi. Koi chun tuna thusei koi tabang ti kihe talou ta hi. Notebook si le lu khat na najih lou veu na vet lou angaina na gel. Hichu hi miching hon chu hi amel cha chi. Amen. Na damlou hi ken kapoh na. Amen. La idin doh la kichai hi jing lou di kon doh khat na kichai chat chat diu. Ani kho date hon na kijih doh chat chat diu. Chule insunga hin dan na het diu. Numei sese jong lhagao mit lhagao lungthim na ja diu. Pasal ho sese jong na ja diu. Hiche insunga kimit kan, kimit tet. Ala jon ha, kideichat, adu ada hum la dih lou. Okay. Kichepi lou, na kiphong jing chu chilai na. Aum jouse ucha tabang um lou ding le um thei lou. Hichu numei 20 kium a, pasal 20 kium a jeh chu. Hichu ho lhapna ho jeh chu, home tampi, ministry tampi min se. Hilai muna kidei lou chu. Kimit kana vetna ku, kita kimit siatna, ni nga na dinga, an la na ta chu kidei chu, kibol lou chu la kichepi lou. An pudoh pinpin a kibol, an bol pinpin chu, out di chu. Tuchan a na kibol chu. Lai cheng khom mo kati na. Khat toh kholai hung leng chu thu chom, khat toh hung val a cheng khom mo kati chu. Hilai muna chu chu kichepi lou. Ta jong gollhang nungah hel nom ho, vah thang nom ho chu um a ha ha sa. Numei jong akhalah nom a, video call a, phone a kichem nom ho chun hahsa sa chu. Ahinla, jingkah nilhah taona manga Bible sim a Pathen a kingam ho chu nom asa sa kit. Akikhetna chu chu hi na. Pathen in ima jouse anei in, ji jong anei in, jinu di jipa ding aman akoi in, sum le pai jong aman anei in, Pathen aphasah cha ichunga lhun teng le nom a nom. Ei phasah ichepi teng le nom lou e. Hichu chu lai muna hung nei. Asal sen lang, aumdan a nang tibukim lang, tibukim lang le. Hiche mai ni nachepi uva, numei hon mit ha hoilou, kido geh gu, ahile kimit kan, kisign ti ho, um chu ta jong nabol sot lou diu chu. Nathei uva, live a jai macha kasei nom ji lou. Hilai muna chu chu chi lou. Lhagao thu ngana nakihou diu, lhagao thu a nakihet diu. Nalungthim u nathensah diu, najansah diu. Pasal sesen, numei sesen, nanaote banga, na ute banga nagel, lungthengsahna navet diu. Numei hon jong napenpi, na u, nasopi banga navet diu. Nathei uva, chulai a kichepi pen chu, chu chu namel che. Mi mala kahin sei le hoilou, tia maicham hijongle, live kilha jongle, Pathen mina kahin tipna. Hitabang chu lungput le maisom lou ding. Agu a kham thei ni a, du a da um lou ding. Na kihou jong le Pathen thu a na kihou diu. Na kingailut le Pathen thu a na kingailut diu. Hiche ho chu na chin lou diu, na bol lou diu, ti chu Pathen min a i kitepna. Hiche chu taona i lut diu, nangma, nangma na kilhan diu. I Pathen hou hi passport na nei lou. La phal i ga sia, hilai ho Bible chang i ga sim a. Devotion a Bible sim lamkai i ga pan mana. Hiche Pakai a kona enjoy lum pa chu, hilanga view khat hi ngaito a bol lou di chu. Ne thei va. Khat pa min an vet di, khat nuam khat an vet di ngaito na che va Pathen kihou kiti chu. Mei banga hung kal ha di chu jo pha. Hiche min ha jang pa chu Pathen in adei. Lhagao mit a din ding, Bible sim ding, atilkhouna nei ding, la ho ga din doh ding, la phal ga se ding. Ajo phat le chi, hilai tah pha cha khat in, i pem phat na view point na, chu chu dih lou chu ne lou va. Report na hung ja kan sei. Ali ni jong aneo lou chu chu chi pi lou. Pathen min a i ngah ding. Lhagao mitlhi puma hinkho i man ding ti chu kan ti na ni. Hichan chu hin tin. Jing ni la la sa di gol ho ho. Pate ho na, vana pasal sese la sa ding, jing le sun a na kigin diu athu chu. Ahile, nungah sese chu, la khat chom khat thai ni lha na kigin gin, na kilha le le diu. Jing ni lha ting le tilkhouna, na palem in nei, na neipi uvin tin. Aman Pathen thu a. Gollhang sese la sa ding tin, conduct angai nung tin. Tulhan na ni chi no hung in kipa mama. Ni lha se la hung ding in Pakai min i kiti mo. Ahi thei lama nang um dan ta la kati. Ipi la um dan mo kei ham ka he kinunga se. Ama jong lai num han lang tua chate hi. Ahi la pho hin pang han lang devotion lamkai in pang han lang. Maicham lamkai in pang la pha na pha de ama lhagao mi hi. Anu ma nung de. Hiche kitepna ho di bonchan taona nei u tin. Tao sei lou kima hin nei ta. Hallelujah. Hallelujah, nang kan. Lungsetna ngailutna kachan jeh un, hallelujah, nang kan. Phatna jouse jal un, hallelujah, nang kan. Chinna panpina kathum. Mihing lunggel ngaitona dihlou ho sang. Tahsa lunggel puma na na kathum. Jesu thisan. Jesu thisan. Namite, namite keiho Eba, namite keiho Eba, nama damsel a nama nampi uva Eba, Eba, nama damsel a kipa thanop a, Eba, nama nampi diu, Eba, Eba, nama damsel a Eba, nama nei vikul uvin lang Eba, nei ching uvin lang Eba, Ka kipah e Pakai, tuni jana damlou tampi dampi ka nam pumpi uva gal le tol ka neinau, ka sepaite, volunteer te na ka tao. Tuni chana neh le chah, sil le chen neipe nalai jeh in nang ka thangvah e. Amen. Kou tui mei tabang na koi nalai jeh in nang ka thangvah e. Amen. Ima hilou te neija nalai jeh in jong nang kan thangvah e. Amen. Niseh damlou hung kipui te ho nang pha nasah chun, na loupina toh chule jing thei dan neimapui diuvin na kon in ka tao. Jing nikho nangman neivil na diu nikho ho jong, O Pa, na aloupina le athupina le nangma hung kichoisang in lang, na thilbol theina ka lah uva nangman hin sung diuvin tin ka tao kit e. Hallelujah. Neiman in ka hinna teu na khut in kahung kilhan in, na panpina ka ngaicha uvin na min thangvah in. Hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tao uve. Amen. Amen. Taona mang lou ta lu lhu le. Happy. Handshake, handshake.